вай цӀера даьхна дукха дуьйцуш дерг. Оцуьнан долуш долу зулам а, цара вайна дина долу зе, оза дуьнен чохь терза а далур дац. ДӀабуьгуш, некъаца, дӀаьвшнаш диттина оцу эшелонаш чу. Тиф цамгар ерзийна ах адам некъаца делла вай. Леррина уггар дукха а некъ кӀирнах боццушехь, баттахь кхаа кӀирнах, деа кӀирнах бигна дӀа балийта алсам. Некъаца дӀабуьгучу хенахь яам ло шаьш бохуш, цхьа муст бина чӀари бепиг кхийдош, цунах диттина, дӀаьвш диттина. И дӀовш деттар эццахь тхуна, польский тхуна цхьанна историко, архивера шайн хьаладаьккхина, КГБ архивера, цо доклад ю йина, тхо Европехь дукха хан йолуш. Иштта тхуна дӀакхаьччул тӀаьхьа бухахь хилларг вайна хууш ду. Цул тӀаьхьа вай цӀа дирзинчул тӀаьхьа вайца юкъаметтиг я меттанна, Далла къинтӀера довлахьара шу тхуна, аьлла, хӀокху цӀера даьхначу къаьмнашна. И дала меттана дӀа а даьхьна юха а Кавказехь уггаре доккха къам нохчийн къам ду. ГӀалгӀай вай дӀакъастийнехь, цара тӀехула къастийнехь, вай дегнашца вайца бу, вай вежарий бу уьш. ТӀаккха вай къам а даим нуьцкъала лаьттина а ду Кавказехь. Вайна ца лууш дона, вай лаамаза доцуш долу хӀума маьрша лелла а дац цкъа а Кавказехь. Хаа деза вайна кегийчарна. Я кхул тӀаьхьа лелар а дац, иншааллахӀ. Дала мукъалахь, вай цӀа а доьрзур ду. Вай мостагӀчун гӀуллакхаш дено-дено оьшуш догӀу вай ма-хаъара. АллахӀ Дала йоха йойла шайтӀан гурмат олу Россин пачхьалкхе. АллахӀ Дала вай массеран ритнаш маьрша, могуш-маьрша, маьрша даймахка цӀа а дерзадойла. ТӀаьххьара хӀара де тезета вай дона хораман де делахь, амма 50 шо кхочу дийнахь вайн массарна хьоме волуш волу ЖовхӀара, Дала декъала войла иза, иштта вайн мел болу вежарий, хӀан-хӀа, кӀентий, гӀазкхаша вайна хӀиттийна тезеташ тоьар ду, вай корта ойур бу, вай доьлхур дац, вай той хӀоттор ду, вай денлур ду кхул тӀаьхьа дуьйна дӀа, къоман денлуш де лорур ду вай хӀара аьлла, 54-гӀа. Аьлчи оцу 94-гӀа шарахь 50 шо кхочуш кхайкхийна де а хилара билгалдаккха лууш боху ас. Вай хьалха-м, вай хорам болу массеран а, да-нана, йиша-ваша, деда, деваша, дейиша. Массеран белла вай. Са санна массеран а белла уьш. Докъаза пана байна. АллахӀ Дала уьш массо а ялсамане хьеший бойла. АллахӀ Дала цара гӀазотех декъашхо бойла цара. АллахӀ Дала вай массеран тӀаьхье беркате йойла. Кхуза мел веанчунна АллахӀ Дела реза хуьлда. Дала вай маьрша, могуш-маьрша ас ма-аллара цӀа а дерзадойла. Юххул вай гуллуш дехар ду сан шоьга. ХӀара санна дийнахь кхечу гӀуллакханна а алсам накъост верг, яхье ваккхар, меттах ваккхар, йоӀ елахь, йиша елахь, алсам тахана белхан де долуш хало хилла вайна. Иштта ду, ладогӀарна шуна Дела реза хуьлда. Дала тӀаьхье беркате йойла.